FC Jans, du, du, du. Sport am Ring, wat gitt et Neues? Jo, wunderbar, der FC hät gewonne, su vill vörneweg. De Geißböck gewinne sensationell un eindeutig met 2:1 gäge die Macht us Aue. Vör 35.000 Zuschauer wor dat ald widder ens en ganz souveräne un nie gefährdete Sieg. Es klor, dat usgerechnet he der Pezzoni en der 79. Minutt noch dat 1:1 mäht, nohdäm der Marot der FC ald en der 4. Minutt en Führung geknallt hät. Ganz souverän wor et dann der kleine Clemens, dä en der 92. Minutt Gott sei Dank noch dat Törche maache kunnt. Domet wör dat zumindest vum Ergebnis her der Rückrundestart, wie mer sich dä och su vürgestellt hät. Su kann et doch wiggergonn, oder? Ich ben ald gespannt, wann der Brilli Bruno zom eetste Mol spille darf. En diesem Sinne, FC Jeff Jas.